Nos a prepara super bon. E ta un torneo mixto, pasobra normalmente bo ta haya torneo di bolas cu ta torneo di bolas cu ta damas cabayero, bo por haya duo, pero e biaha aki nos ta haciel mixto, dus bo ta hunga dos cabayero, dos damas, of si no bo ta hunga tres damas, un cabayero. Despues di hopi tempo nos ta organisando un torneo di bolas akinan riba Centro di Bario Dakota bek. Pa motibo ku hopi biaha bo ta haya hendenan ta buska manera pa purba drop bolas bo por bisa. Dus bolas no ta un sport ku bo ta hay'el tur ora, pero den e temporadanan aki nos ta bezig probando di build up bolas bek. Dus nos ta probando di organisa hopi mas tornoi pa nos por tin bolas bek na halto na Aruba. Nos ta nos team mes ta yama King Bees Queen Bees. Nos a organisa e tornoi aki hunto cu un otro team cu ta yama Tiro Loco. Anto bra nos team mes mane bo mane bo por scucha e nomber King Bees Queen Bees esey ta bira di Dakota. Nos ta hunga varios caminda, tin varios tornoinan rond. Nos ta bezig ta haciendo tornoinan bastante pa nos por recorda fondo ke esena pa nos por bay hunga internacional y representa Aruba. E importante ta bo mes tin un team completo bo tras. Pasobra si bo no tin un team completo bo tras bo no ta logr'el. Internacional ta na september, e ta bira dos, tres cu cuater di september. Esaki tur e teamnan ta bai of con esaki ta bai? E ta bira tur, e ta bira varios team di Aruba cu ta bai representa Aruba y bo ta bai haya Corsou, Boneiro y Venezuela.